aleyküm, qıymetli dostlar! İşte, canlı yayında Yırla sazım programması. Men can yürekten epiñizni selâmlayım. İşte, bizim plastinkamız yañğıray bir şeyge baqmadan. Demek, yayınımız da başlana. Ümüt etem, bugünki yayın da sizler içün ğayet meraqlı olur, çünki bugün yayınımıznıñ kiçkene bir hususiyeti bar. Bugün bizim yayınımızda Yalı boyu, yani daa doğrusı Sudaq regionında olğan halq yırları ve nağmeleri yañğıraycaq. Olarnı ise bugün bizge halqımız arasında belli söz ustası Resul Halil seslendirecek. Resul ağa, hoş keldiñiz studiyamızğa. Hoş buldıq. Ve elbette er daim olğanı kibi bizlernen beraber Maqam ansambli. İşte, qıymetli dostlar, bizim añanemiz boyunca men Resul ağa aqqında qısqa bir malümat bermege isteyim. Demek, Resul Halil 1952 senesi Rusiyeniñ Novgorod vilâyetinde Balahna adlı şeerinde doğdı. Dört künlük olğanda, işte, anda yaşağan bizim vatandaşlarımız daa bir kere sürgün etileler ve Resul ağa o zaman dört künlük bala edi ve o Ferğana şeerine sürgün etile. İşte, anda orta mektepni bitirgen soñ muzıka oquv yurtuna kire, muzıka oquv yurtunı da bitirdi ve Resul ağa 1967-68 seneleri Qırımğa köçmeye başlay, doğrumı, Resul ağa? Bu, men bellesem, ayrı bir laf olacaq. Evet. Ve Qırımda yerleşken soñ, o zamandan başlap, Qırım ansamblde çalışa ve şimdi de Resul ağa Qırım ansamblde öz faaliyetini devam etmekte. İşte, Resul ağa, bu nasıl köçüvler oldı 1967-68 seneleri? Bu facia bütün milletimizge belli. Şu 67 senesi bir ukaz çıqqan edi. Demek, dedem tamam Sudaqta edi. Telefon açtı, telegramma yolladı, tez-tez keliñiz diye, propiska bar dep. Biz birden bir aftanıñ içinde evimizni satıp, endi bu yaqqa Qırımğa yollandıq. İl vosemnadtsıtke oturamız, kelemiz Aqmescitke, Sudaqqa yetip baramız, Suvuq Su köyge. Ana, onda eskiden qalma Qazaq qoñuşlarımız, babamnıñ, dedelerimiñ qoñuşları bar. Olar bizni pek yürekten, can, can yürekten qarşılap alalar. Endi masalarnı cayğanda, yaydırğanda, endi yemekke oturğanda, o vaqıt men on dört yaşındam, kadem Rustem on eki yaşında, qız qardaşım, da, Zarema, Aliye qız qardaşım i bir sekiz aylıq Zarema kadem. O şimdi dört qıznıñ anası. Bizni, demek, endi oturğanda, çay içmeye başlağanda qapı açıla, eki araba kele. Mazallı erifler grajdankanen kirip, siz felânçasıñız, e, biz felânçamız, siz apayısıñız Gülnar, e, siz Cemilsiñiz, e, bu balalarıñız, e, siz qaydan keldiñiz? Mana, böyle-böyle Ferganadan keldik, köçip keldik, ukaz çıqqan edi, biz oğa baqıp, tez-tez qayttıq Vatana, dep, babam, anam olarğa cevap qaytardılar. Tamam, dedi olarıñ başı, şiyleriñizni yığıştırıñız, yardım ettiler, kene de arabağa yüklediler bizni, Aqmescitke ketirdiler. Aba, bekleyler de adamlarnı, adamlar ne, ne deyler oğa? Zal ojidaniya mı? Zal ojidaniya bizge yer tapılmadı, zal ojidaniyada. Biz tışarıda qaldıq. Soñ uçaq kele, bu uçaq Taşkent, Simferopol, Odessa. Bu gene de Odessadan qayta yatqanda şu uçaqqa bizni oturtalar. Onda şu uçucılar, onda işlegen hadimler, hadimler, stüardessalar şaştılar, bu nedir bu? Keldiñiz, eki kün içinde gene qaytasıñız Qırımdan. Ne acele qaytasıñız? Soñ anam añlattı, mana biz qırımtatarımız, bizge mına 24 saat içinde bizni mına gene de Qırımdan quvalar. Quvat quvdılar. Gene de Taşkentke keldik, Ferganağa yetip keldik. Endi evimiz satıldı. Lâçare, gene yahşı qardaşlarımız bar, bir vremânkaçıq, gene onda sığdıq. 68 senesi verbovka çıqtı. Babam dedi, kittik verbovkadan. Anam, Cemil, toqta, cemaat ile kiterik. Yoq, kittik, biz kitmesek, kim kitecek? Gene keldik, o vaqıt bir sıra adamlarımız, olarnıñ arasında Abduraman ağa, o şimdi Qutlaqta yaşay. Mında peşihod olğanda eñ birinci kitken Abduraman ağa, ana, biz beraber edik o vaqıt. Ana, Keriç, Keriçke tüşemiz. Keriçte Zavetnıy, Yanış Taqıl degen köyge. Men anda sekiz sınıfnı bitirem. Doquz sınıf yoq. Anam dey, Aydı, şkola-internat, bu yaqta Keriçte şkola-internat var, o da 30 qaç kilometre. Ana, onda seni yerleştiririk, balam, doquz sınıfnı, on sınıfnı bitirip, soñ oquvnı devam etersiñ. Amma o yaqqa barsaq, aha, siz qırımtatarsıñız, e, şimdi yer yoq sizge. Birazdan soñ kelirsiñiz. İsteseñiz oqumağa, pajalısta. 35, 40 kilometra mektepke qatnacam. Anam dedi, mağa böyle oquş kerekmey. Men yetişken balalarım bar, doquz, on sınıfnı bitirmeyip ne, bunda çoban olıp qalacaqım. Oqutma isteyler anam, babam. Böyle Qırım mağa kerekmey. Cemaatım olmasa, dedi anam, men bunda turalmam. Üç qorantamız. Menim yetişken balalarım, nesilim bozulacaq. Bir marşkeniñ nesine, tamam, nesil bozuldı. Baş keregi, Nesil. Anam şunı oylandı. Soñ kene qayttıq Ferganağa. Anam dedi, babam, babam pek razı tügül edi. Amma anam, millet ile kittik, millet ile qaytıp kelecemiz, dedi anam. Şay da oldı. Soñ 88 senesi qaytıp keldik. Üçünci kere endi. Üçünci kere. Ana, 89 sene soñ men Eski Qırımda mektepte çalıştım, muzıka mektebinde, orta mektepte. Soñ Qırım ansamblimiz teşkil olunma başladı. Çünki Haytarma ansamblini Aqmescitke yerleştirmeyip, qayda yerleştirdiler? Kezlevge. Yani bizim milliy sanatımız merkezde olmasa, qayda olacaq? O vaqıt Dilâver Bekirov, Server Kakura, Yusuf Suleyman, Aziz Memedlâyev, nu, episi belli insanlarımız. Ana, Yunus Seytablayev trubacımız, Enver klarnetçimiz, Özenbaş deyik biz oğa şimdi, sıq-sıq biz köremiz onı. Ana, o vaqıt temiz, göñülli, aylıqsız, bir şeysiz biz Qırım ansamblini meydanğa ketirmeye başladıq. Allağa şükür, bugün de bugün o devlet strukturasına kirdi. Aqmescitte Qırım ansambli bugün de bugün özüni köstermekte ve halqınıñ çoq alğışlarını qazanıp turmaqta. Men de ondan ğururlanam. Bütün Qırımda aytmağa mümkün, tek Aqmescitte degil. Bütün dünyağa milliy sanatımıznı numayış etip kelgen. Elbette. Qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile sizler de yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Sualler, teklifler, istekler. İşte, buyurıñız, çette qalmañız, siziñ bağlarıñıznı bekleymiz. Resul ağa, mına siz aqqında men, işte, biraz böyle malümatlar araştırdım ve Aşıq Resul Halil deyler. Aşıq bu nedir asılında? Asılında o, şair, demek, çalğıcı, şair. Aşıq, o, eñ birinci nege aşıq olmaq kerek? Bütün tabiatqa aşıq olmaq kerek. Allahqa tabi olmaq kerek, Allahqa aşıq olmaq kerek. Muhammed peyğamberli Muhammed peyğamberimizge ve ilâhre başqa, İsa peyğamberimiz olsun, Musa peyğamberimiz olsun, bütün peyğamberimizge, peyğamberlerimizge aşıq olğan sanatçı, şiir, şair, çalğıcı. Bu sevgisini bütün dünyağa bildirgen insanlardan birisi. Olarnıñ biz çoqusını bilemiz. Olardan birisi, meselâ, Yunus Emre. Yunus Emre on üçünci asırnıñ şairi ve aşığı. Onıñ çoq Çoq eserleri bugünde-bugün yaşap turmaqta. Biz sürgünlikte olsaq da, onıñ şiirleri tilden tilge, el elden keçer edi. Mına bugünde-bugün biz onıñ kitaplarını Türkiyeden alıp oqup bilemiz. Ondan da ğayrı, mına bizim Aşıq Ümerimiz, Aşıq Kerimler ve ilâhre, olar pek çoq. Mına bugünde-bugün Türkiyede men bulundım, Sivas vilâyetinde, Sivasta, o, dört-beş yıl evelsi eki sefer vardım. Onda bütün türk dünyasınıñ aşıqlar bayramı festivali olıp keçti, onda iştirak ettim. Ana, onda qazanğan bir-eki çiçiklerimiz bar. Olardan bu Aşıq Veysel, onıñ da pek meraqlı tarihı bar. O balalıqtan közsüz qala, ospa hastalığını keçirip, közsüz qala. Babası da oğa, balam, böyle şeyge oğradı, Diye, çette qalmasın dep, yüregini alayım dep, oğa saz bağışlay, alıp bere başlay. O, altı yaşından, sekiz yaşından sazı çalıp başlay. Bugünde-bugün, soñ o, mına, Atatürk zamanında eñ böyle körümli, eñ birinci aşıqlardan birisi olıp qaldı. Aynı zamanda eñ soñki aşıqlarımızdan birisi, türk dünyasınıñ aşıqlarından, böyle namlı aşıqlardan birisi Aşıq Veyseldir. Ya, Resul ağa, mına aşıqlar, olar, işte, menim añımda nasıl edi, evelde asılında öyledir, de, belki de olar köy-köyden yürip, işte, saz ile cemaat arasında daima bulunıp, ozlar, özleri yırlarnı, maqamlarnı uydurıp, işte, körgen şeyler, vaqialar aqqında bir eserler yarata ediler. Ya. Mına, ya şimdi aşıqlarnıñ yırları nenen bağlı? Kene şu. Kene şu, siyasetten de bağlı ola. Endi aşıq olğan soñ, siyasetke kirmeseñ, siyaset, siyasetten oğraşmasañ, siyaset senen oğraşacaq. Aşıqlarımız çoqusı aynı zamanda o yaqtaki, mına şimdi men bulundım, endi daa bir mına bu aşıq Qaraca oğlan, o türk dünyasınıñ eñ böyle körümli aşıqlardan birisi. Onı türkmenler bizimki deyler, türkler bizimki deyler, qazahlar bizimki deyler. O bütün dünyanı kezip çıqqan, bu 400 yıl evelsi doğıp, özüniñ eserlerini bütün türk dünyasına numayış etip, tanıştırıp, mına bu yaqtan ögrenip, bu yaqtaki tabiatnı başqa vilâyetke barıp, başqa devletke barıp, o yaqqa malümat bere, o yaqtan alıp bu yaqqa alıp kele. Aytacağım, aşıqlarnıñ vazifesi şu edi. Aha, Resul ağa, ya siz nasıl başladıñız? İşte, ne vaqıt qoluñızğa saz tüşti? Aslında, nasıl oldı, işte, siz başladıñız böyle saz ile yırlarnı icra etmege ve asılında bu yönelişte icat köstermege? Nasıl oldı, ne sebep oldı buña? Ne sebep olacaq? Men bala ekende menim birinci ocam edi, o Cafer ağa. Onı çoq çalğıcılar bile. Rahmetli, öyle namlı ustalarımızdan birisi Köki usta bar edi, Kefe tarafında, Köki usta, o Qaragöz köyünden. Qaragöz köyünde, aynı zamanda Pervomayka derler. Şu köyde mına bizim klarnetçimizniñ qorantası da yaşamaqta. Aynı zamanda. Ana, şu Cafer ağamıznıñ torunı menim, şu Köki ustanıñ torunı Cafer ağa menim ocam oldı. O, pek güzel bayan çalar edi, klarnet çalar edi, kemane çalar edi, sazı çalar edi. Ana, onıñ çalışını, onıñ bu sanatqa sevgisini körip, yüregime siñdi de. Anam da pek sever edi yırlamağa. Kâde bir Cafer ağanı da bastıra edi. Ana, onı körip, ay, dedim, men oquv yurtuna kirecem, diye, onıñ artından kittim. Ana, öyle kittik, kitti, soñ men bayan halq çalğı aletlerine kirdim. Bayan aletini çaldım. Onıñ 19 yıl ders berdim mektepte, muzıka mektebinde. Ana, onda bayanistler, akkordeonistler, olar episi telli aletlerni ögrenmek mecburlar. Programma boyunca. Programma boyunca. Ana, şay ettirip, ögrenip kittik. Soñ institutqa kirdim, onda dutarğa kirdim. Endi telli aletni azçıq bile edim. Endi dutarnen saznıñ çoq yaqınlar, pek, pek çoq yaqınlar. Ana öylelikten beri bir baqam, pek doğru kele dutarnıñ saz, sesi sazğa. O vaqıt Özbekistanda saz yoq edi. Ana men dutar çalmağa başladım. Resul ağa, demek qorantañızda böyle professional muzıkantlar yoq edi, e, men añlağanıma köre? Professional muzıkantlar yoq edi. Menim dedem çalar edi, garmon çalar edi. Ana, mına dedemiñ, dedemiñ ağası mandolin çalar edi. Mına dedemiñ ağası da, o, aynı zamanda, mına rametli Server dayım, Server dayımıñ da oğlu Enver İzmaylov. Aha. Ana. Nasıl aylanıp kele, e? O, dayımıñ oğlu. Aytacağım, temelde qanda olmaq kerek, milliy sanatqa sevgi olmaq kerek. E, men bellesem, böyle baqsañ, er bir qırımtatar ailesinde bir muzıkağa bir alâqası vardır ve er bir qırımtatarnıñ qanında vardır bu muzıkağa sevgi. Ne içündir, işte, halqımıznıñ bir ayrı bir hususiyeti bu. Ve, Resul ağa, işte, soñra, şimdi biz bilemiz, Resul Halil Qırım ansamblinde çalışa ve, nasıl aytayım, siz çoqusı zamanları, İşte bu programmanı alıp barasız, kontsert vaqtında olğanda. Endi 20 yıl olı, olayatır. İşte Resul Halil söz ustası da deyler. Sizge ne yaqınca, Resul ağa, mına bu nutuq janrımı, nutuq sanatı ya da bu yırlar sanatı, işte icra etmek, yırlamaq? Ekisi de bir. Ekisi de bir. Nasıl ekisi de bir? Sizge ep bir ne yapmaq? Yoq. Yoq? Ekisini beraber yapmalı. Ve men yayınımıznıñ başında aytqan edim, qıymetli dostlar, işte biz endi diñledik Resul ağanı, biraz nutuqnı. Şimdi keliñiz, bugünki yırlarımızğa da keçeyik. Men başından şunı qayd etmege isteyim, bugün yañğıracaq yırlar, nağmeler daa bir yerde yañğıramadı. Doğrumı, Resul ağa? Da. Demek, birinci bizim yırımız bu Arzı Ğamberden. Bu yır da bir vaqıt yañğıramadı bir yerde. Resul ağa, mümkün olsa azçıq bu yırnıñ tarihını. Onı da maña ögretti rametli Cafer ağam, tarif etti. Onıñ aslı nasıl meydanğa çıqqanını evelden tap, endi Cafer ağam aytqan sözlerine köre, doğru bile vesiqalar yoqtır, qolumda yoq. Arzı Ğamber degen bir dramamız bar edi. O bir yerde neleri partituraları saqlanıp turadır, e, Cemil beyim? Bizim elimizde şimdi yoq, e? Yoq, yoq, yazıq ki, yoq. Yoq, yazıq ki, yoq. Onıñ nesi, süjeti böyle. Bir zamanları bir baynıñ pek dülber qızı bar eken. Şu baynıñ ırğatınıñ oğlu Ğamber sevda ola bu baynıñ qızına. Qızınıñ adı da Arzı. Olarıñ bir-birine sevda olğanını duyıp, bay Ğamberni yollay Qaşaralarğa, töpege, Qarabiy yaylasından bilmem qayerge. Ana, şu zaman bir qaç ay keçmezden soñ nişanlay Arzını bir zengin kişige ve yarın o bir kün toy olacaq. Toy olacaq, soñ Ğamberniñ dostu Arzığa, Arzı Ğamberniñ dostunı çağıra, dey böyle, böyle, Var Ğamberge tez haber et, Özüñ o yaqta qal, malnen, Ğamber kelsin bu yana, çünki men, meni yollaylar, hot sağlıqlaşayıq, dey. Ğamber kete, Ğamber qaytıp kele bu yana, amma qıyafeti endi çöl qıyafeti, saqalı ösken, tıraş olmağan, onı kimse tanımay. Evelde toy olğanda kelinni evden alıp kete, kelin azbarından alıp kete kiyev ağaları, kiyev ağaları, em de atnı, bu faytonnı alıp kitken atnı alıp kitmek kerek eken, köyde tanılmağan insan, ne kelin taraftan, ne kiyev taraftan, o köyde tanılmağan insan olmaq kerek. Soñ, Onda balalar deyler, a, adamnı ğaliba kimse tanımay, deyler. Ana, Ğamber, demek, ala atnı, özüniñ sevgisini, sevgen qızını alıp kite. Yolda kitkende o, oğa yırlay özüniñ ariyasını. Yeller esti, qum savruldı. Dünya bizge devr oldı. Ondan ğayrı o daa çoq şeyler yırlay. Bu endi kulminatsiyası. Yeller esti, qum savruldı, dünya bizge devr oldı. Egil arzı bir öpeyim, yolumız burda ayırıldı. Arzı duya bu ğamber olğanını, oğa cevap qaytara. Yeller esti, qum savruldı, dünya bizge devr oldı. Egiliyim, ğamber, sar, öp meni, yolumız bunda ayırıldı. Endi bileler, şto ayırılışacaqlar. Ana, olar qavuşalar, a mında kiyev ağaları, saqçılar bu şeyni duyıp napacaqlar? Yahşı kötek. Ğarip Ğamber qala tozun üstünde, yol çetinde toy nesi, protsessiyası ketti ögge. Napsın? Bu yanda toy kete. Bu, Ğamber çıqa, bu yaqta bir özen, özenniñ o tarafında demek. Toy kite, a Ğamber bu tarafta. Soñ ekinci gece o yırlay özüni, o bunda yırlay, a bu Gidin bulutlar gidin, yarime selâm idin, o da, men desem, o Arzı Ğamberden olmalı. Çünki mına bunda sözleri, Serayda duran nazmısıñ, avada uçan qazmısıñ, men bu gece kelecegim, kelinmisiñ, qızmısıñ, dep soray. Arzı o yaqtan özüniñ penceresinden oğa cevap qaytara, Avada uçan haz da ben, Serayda duran naz da ben, Yetiş Ğamber, sar al meni, Gelin de men, qız da men, dey. Ana, Ğamber yaldap keçiy o yana, yaldap keçken soñ, onda olar qavuşalar, pencereden kire o yaqqa, a bu yaqta saqçılar duya bu işini. Qapını parlap sabasına kireler, Bular ekisi, Ğamber, Arzı beraberler. Ana, Ğamber Arzını qorçalacaq olğanda, Ğamberni pıçaqlap öldüreler. Arzı özüni pencereden suvğa bıraqa. Ana, o suvğa kete. Ana, böyle tragedik. E, acınıqlı soñu. Tragediya. Onıñ mına bu Arzı Ğamberniñ türküsi budır. İşte diñleymiz, e. Yeller esti, qumsal oludı. Dünyada bize devir oldı. Egil arzı bir öpeyim, Yolumız burada ayrıldı. Egil arzı bir öpeyim, Yolumız burada ayrıldı. Yeller esti, qum savuruldı. Ya bize devir oldı. Sarıp al sen meni canım, Yolumız burada ayrıldı. Sarıp al sen, öp meni ğamden, Yolumız burada ayrıldı. Kökte uçan qazmısıñ, Serayda duran nazmısıñ? Men bu gece keleycegim, Kelinimsiñ, qızmısıñ? Men bu gece keleycegim, Kelinimsiñ, qızmısıñ? Arzda yırlay oğa sarayda duran Naz da ben, kökte uçan qaz da ben, Yetiş, Ğamber, sar al beni, Gelin de ben, qız da ben. Demek, bunı em erkek, em qız yırlamaq kerek, e? Bir erkek yırlay, soñ Arzı yırlay. Ğamber yırlay, Arzı yırlay. İşte, drama, e, doğrumı? Da, duet. Bir, öyle bir eser bar edi, e? Ya, bar edi. İşte, yazıq ki, amma Cemil ağa bir yerde yoq, e, aslında, işte bu eser aqqında bilmeyim. Yoq, aslında malümat biraz var, işte, destan bar, Arzı ve Ğamber ve ondan da ğayrı Türkiyede de bar Arzı Ğamber. Ve şimdi Resul ağamız ayttı, daa bir türküçik var, türkü var, Giden bulutlar. Men Türkiyede türk variantını da ögrendim. Aynı bu türküni, misal içün, Giden bulutlar. İşte yazıq ki, amma işte bu eserniñ notaları ya da yahşı mına bizim ustalarımızdan qaldı ve şimdi biz eşitemiz, amma mümkün aytmağa tolusınen yoq oldı, e, bu eser. Tolusınen yoq. Arzı, Arzı Ğamber instrumental bir variantı bar, onı episi çalıcılar bile. Aha. Kelin çıqarğanda, qapağanda Arzı Ğamberni çalar. Aha. Çoq güzel, amma bugün biz yañı bir şeyni eşittim, pek meraqlı. Qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile sizler de yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Buyurıñız, qoşulıñız, çette qalmañız. Ve Resul ağa, mına men bilem, siz endi aytıp keçtiñiz, bir çoq festivallerde bulundıñız siz ve anda işte bütün dünyadan, türk dünyasından, e, Aşıqlar toplana. Ve işte, mına öz ara subetleşkende, bilmeyim, bir-birine yırlağanda ya da böyle yaqın ya da bir eserler olamı? Ola. Çoqmı öyle eserler? Pek çoq. Pek çoq. Mına, meselâ, men bu ayıñ başında bulundım. Bu nede, Mersinden Adana, Adanada bir Qaraca oğlan şelale şiir aqşamı keçirildi. Tarsusa degen şeer, Tarsusa degen şeer, o evelde Tarsa dep adlandırılğan. Onda ale daa qalğan, öyle eski zamandan qalğan saraylarıñ duvarları. Neme, tsaritsa, tsaritsa dediler oğa, padişalar. Mına, mında mende bar edi, onıñ resimleri de bar edi. İşte, men belesem. Mına, Kleopatra kilsesi. Mına, Kleopatranıñ yaşağan yeri. Tsaritsa Kleopatra. Soñ, onda pek meraqlı böyle tarihiy binalar qalğan, tarihiy izlar bar. Pek meraqlı. Aytacağım, bunda biz toplaştıq, kim bar edi, qayerden, meselâ, Makedoniyadan, Almaniyadan, Rumıniyadan, Bulğarstandan, Belgiyadan, Belçikadan, Kosovo, Almaniya, İraq, Özbekistan, Türkmenistan, Azerbaycan, Tatarstan, Başqırtstan, Afğanistan ve ilâhre, Frantsiyadan, Amerikadan bar ediler balalar. Mına biz toplanğanda, sankim dersiñ, bir anadan doğmamız. Eki künden soñ qardaş olıp qaldıq. Epimiz. Aha, Resul ağa, bağışlarsız, daa bir qardaşımız telefon açtı. Tamam. Qabul eteyik, çünki bekley. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo. E, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Resul ağa i ansambl Qırım. Ya, men Resul ağanı bilem daa eski Qırımda, o şkolada, skajom tak, uroki kogda prepodaval muzıki, ya тоже tam rabotala. Pravda, ya nemnojko byla ubорщица. Но мне всегда нравилось тогда, когда он, ну, для учеников играл, учил их. Я потихонечку прислушивалась за дверью. Тогда я не знала, что он будет когда-то знаменитый, или он был знаменитым уч- музыкантом. Потом мы с ним встретились еще в Старом Крыму, когда он строил дом. Ну, потом он стал в Симферополе знаменитым музыкантом. Все, и теперь я прислушиваюсь. И когда вижу его по телевизору, я рада, что я довольна, ну, знакома с ним, скажем так. И вот хочу пожелать всем, Ресул ağa лично и его группе всей, чтобы всегда-всегда мы видели вас по телевизору, чтобы вы были всегда такой же самым симпатичным мужчином, самым симпатичным ведущим на телевидении, чтобы мы все долго-долго вас видели, чтобы мы знали вас, чтобы вы не зазнавались, и вы были всегда самым-самым лучшим, самым здоровым. В общем, я очень много буду желать, лучше не надо. В общем, всего вам хорошего. Çoq sağ oluñız. Añlaşıldı. Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler sizge. 547 208 qıymetli dostlar, bu telefon vastası ile siz de qoşula bilesiñiz. Ve Resul ağa, keliñiz, devam eteyik. İşte, dünyanıñ çeşit köşelerinden keldiler ve siz ayttıñız, ağa-qardaş kibi oldıq. Ebet. Nenen siz bunı duydıñız? Nasıl areketler ile? Nede duyuldı bu? Er taraftan. Tilden de, fikirden de, işten de bütün sanatçılarıñıznıñ, sanatçılarımıznıñ, aşıqlarnıñ bir istegi bar. Sevgi ocağı bozulmasın. Milletlerimiz, türk milletleri er daim bir olsun. Dinimiz, dilimiz, fikirimiz, işimiz bir olsun diye bir yolda gitmelimiz. Mına bu aşıqlar yarışları, aşıqlar festivalleri, men bir aslı festivaller oğa, men desem, bağışlana, mına uluslararası qayerde olsa olsun, milletlerni birleştirmek içün. Bu eñ, eñ gener vazifemiz. Resul ağa, daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Mına, aytata, e? E, buyurıñ. Buyurıñız, diñleymiz sizni. E? Bir türkü aytacaq ola edim. Türkü aytmağa isteysiz? Da. Diñleyik, Cemile. Ben de ğamdan azat eylem. Bir yañğırı. İşte, mümkün olsa, çoq sağ oluñız, qartana, telefon açqanıñız içün. Qısqadan, qartana. A. Ne günayım bar menim? Da. E, qartana, diñleymiz sizni, buyurıñız. Ay, sağ oluñ. Boldımı? Yoq, añlağanıma köre, bu bitay istedi, biz onı. A, biz çalğanımıznı. Men bellesem, qartanamız özü Çoq yazıq ki, teleseyirciler ale daa alışmadılar, ğaliba. Biz mında sıparış almayıq, qabul etmeyik, çünki mında azır programma bar, bağışlarsız. E, amma bu yır, men bellesem, bizim yayınımızda mıtlaqa yañğırar. Kerek olsa yapa bilemiz. Evet. İsteseñiz şimdi yaparıq. Kelecek sefer. Kelecek sefer yaparıq. Qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile bağlana bilesiñiz. Sağ oluñız aytmağa isteyim bizim qartanamızğa. Ve Resul ağa, men añlağanıma köre, o yarış anda, e, doğrumı? Em yarış, em yarış, em bayram. Onda atışma yapamız. Atışma bu nedir? Atışma demek, mına, eki aşıq yan-yanaşa oturalar. Bizge bereler bir vazife, bir mevzu. Mevzu. Mevzu bereler. Tamam, men başlayım, kim başlay? Meselâ, men yaşça olsam, men esli, eslice ustağa söz berem. Eslice soyu dörtlükni aytıp bere. Cevap, bergen mevzuğa cevap qaytara ve sual bere endi mağa. Men o sualge cevap qaytarmaq kerekim ve menim qardaşıma, aşqıma sual bermek kerekim. Sualine cevap qaytarıp, sual bermek kerekim dört satırda. Em de muzıkasını çalıp. Bu canlı. Canlı. Azırlanmağa vaqıt yoq. Azırlanmağa vaqıt yoq. Ne, neni köresiñ, onı, işte, onı yırlaysıñ, e? Mına, meselâ, meselâ, mına oturamız biz Cemilden beraber. O mağa yırlay. Ana, Resul beyim, ne de güzel seniñ sazıñ bar. Aha. Qoluñda pek güzel qalemçigiñ bar. Amma mende de Bir mikrofonım bar, sen oğa ne dersiñ, qa baqayım. Ana men endi cevap qaytarmaq kerekim. Ana, mikrofonına, pek güzel mikrofonıñ bar, pek güzel sazıñ var, qoluñda altın yüzük, seni yapqan, seni dünyağa ketirgen ana-babağa cennette yeri bar. Mülkün maqtamağa, a mülkün aşşalamağa. E, añlaşıldı. Demek, birden bir suallerge cevap tapıp, onı da şiir, yır kibi aytmağa kerek. E, Resul, pek meraqlı şey. Men de aytmağa isteyim, eliñizde saz var, bizde ise telefon bağı bar. Diñleymiz sizni. Buyurıñız. E, buyurıñız. Men bek begenem mına bu siziñ peredaçañıznı. Birinci sualim bar, mına bu siziñ çalğı taqımız. Baya yılğa ketecekim ya da mına bir yıl, eki yıl. Siziñ ekinci sorama isteyim, siz bizim halq yırlarını bütün birinciden mına başlağanda mına bu tarihinden hepsini alıp ketesiz, e? Bir sorama isteyim mına bunı. Bunı etseñiz, men bek, bek mına yürekli mına sizni diñlep oturam. E, em isteyim de, er vaqıt mına böyle etiñ, avu terenden tapqan bir türkülerini de çıqarıp, balalar mına bu oñı körsin de diñlesin, ögretmege kerek, ştobu olar asıl bilmesin mına bu başqa türkülerin, başqa, nu, aytqanımı añladıñız, mına bu bizim halq yırların ögrenip, uzaqtan soylarında bilsinler. Mına bugun etseñiz bek men sizden bek neme, i sizge Alla qolay ketirsin. Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. Añladıq aytqan sözleriñizni. İşte, elbette, bu, men bellesem, bizim yayınımıznıñ eñ birinci maqsadı, unutılğan, ğayıp olğan, belki de şimdi vaqıtta yırlanmağan yırlarnı, yırlarğa yañı ömür berip, Olarnı seslendirmek ve, elbette, eñ esası yaş nesilni olarnen tanış etmek. Ve birinci sual, bu çalğı taqımı qaç yıl olacaq, dep soradılar. Cemil ağa, ne aytırsız? Men ne aytayım, episi çoq yazıq ki, bugün, yani yigirminci bir asırında episi çoq yazıq ki, paranen bağlı. Şimdi bu teleyayın Nas meydanğa keldi. Ebet, siz, sayğılı teleseyirciler, yardım ettiñiz ve ondan da ğayrı TİKA yardım etti, para berdi. İşte, baqarıq, tırışarmız, ebet, tırışarmız. Çaresi olğanı qadar. Çaresi olğanı qadar, e, çalışacamız, inşallah. Elbette. Çoq sağ oluñız. Seyircilerimizge teşekkürler aytmağa isteyim. 547 208 qoşulıñız yayınımızğa, biz siziñ bağlarıñıznı bekleymiz. Ve Resul ağa, men, işte, mına bile canlı uydurmaq, bu pek qıyın. Amma men bilem, siz bunnen beraber şiirler de yazasız, dörtlükler, asılında şiirler ve Bilem siz oquycasız bugün acayip bir şiir. Keliñiz şimdi onı diñleyik ve işte ondan soñ ilâhiy olacaq bizde, doğrumı? Resul ağa, mına bu ilâhiy mevzusı aşıqlarnen nasıl bağlı? O ilâhiyler aslı doğrunen aşıqlarnen bağlı. Aha. Mına Yunus Emreni alayıq, başqa aşıqlarımıznı. Olarğa bağlı bu Bu janr ölmeycek, bu janr ebediy yaşaycaq dep ümüttemen. Ve oğa, oğa esaslanıp, men bu işni devam etmege isterim ve bu şiirni bağışlarım Hazret Dost Muhammedmizge. Resul ağa, mümkün biz daa bir bağımıznı qabul eteyik, çünki seyircimiz bekley. Buyurıñız. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar tileyim. Sağ oluñız, sizge de aynı şunı tileymiz. Buyurıñız. Sağ oluñ, pek güzel bir programma, öyle bir zevqnen seyretemiz ki, Leniyar Selimnen raatsızlayım sizni bu aqşam. Men Resul beyni bu şekilde halq ozanı, halq kedayı, saz şairi olaraq bu şekilde ilk kere körem, belki de Başqa bir programmalarda da çıqqan ediñiz belki de, belkim hata bizdedir, körmedik, amma pek sevindim bunı körgen körgenime. Pek zevkli bir ve pek faydalı malümatınen pek faydalı bir programma olğanıñızğa pek sağ oluñ, teşekkür etem. Resul bey, men bir şey aytmağa isteyim. Meselâ, Türkiyede siz olğanda, olar, bilem türkler aytalar, saz şairi, aşıqlar, amma bizim de qırımtatarcada keday degen lafımız bar, keday. Onı menimcesine qullanmaq kerek. Aşıqlar yerine belkim de keday desek, çünki Canğazi keday kibi kedaylarımız eskiden de bar edi, cenkten de evel, revolütsiyadan da evel bar edi ve bu sözni kene öyle qullanışqa salmaq kerek, qullanmaq kerek, keday sözüni. Aşıq, keday o bir. E, elbette. Amma qırım, qırımtatarcasında daa da çoq, yani tatarlar olğanımız içün belkim daa bizge daa yaqın. Onıñ içün men sizni keday olaraq qabul etem ve de pek maşallahıñız bar bu mevzuda. Belki de bir teklifim de olur, Qırım ansambliniñ. Arzu ile Ğamber kibi şilerni kontsert postanovkaları kibi sahnalaştırması kerekmiymi sizce? Çünki öyle bir şey olsa pek güzel ve qıymetli bir postanovka olur edi. Allah qısmet etsin. Sağ oluñız. Çoq, siz de çoq sağ oluñız, Lenur oca, büyükten büyük teşekkürler. Niyetimiz bar onı yapmağa. Ve, demek, Resul ağa, keliñiz endi şiirimizge keçeyik. Ebet, bu dünyağa kelen zaman kele, keri dönecek. Aşqnen yanğan yürek bir kün sönecek. Haq yolunı bizge kim kösterecek? Hazret dost Muhammed, söylerim saña, bu dünya aşqını sen berdiñ bana. Aşıq Yunus, Kerim, Aşıq Umerler Haq sözleri bizge er kün söylerler, Elimdeki sazım söylecek teller. Hazret dost Muhammed, söylerim saña, Bu dünya aşqını sen berdiñ bana. Gidecegim seniñ nurlu yoluñdan, Mis qoqu dağılır seniñ dağıñdan. Arafat dağından demek, Bülbuller ötüşür seniñ artıñdan, Hazret dost Muhammed, söylerim saña, Bu dünya aşqını sen berdiñ bana. Ulu Çatır dağdan yeller esecek, Arafat dağına duam yetecek, Qalbimde ot yanar, kim söndürecek? Hazret dost Muhammed, söylerim saña, Bu dünya aşqını sen berdiñ bana. Deñizde gemiler sensiz yol bulmaz, Fırtınalar qopsa kimse qurtulmaz, Aşıq Resul Halil sensiz yaşalmaz. Hazret dost Muhammed, söylerim saña, Bu dünya aşqını sen berdiñ bana. Arayo, arayo, bulsam izini, Tabanıñ tozuna sürsem yüzümni. Haq nasip eylese, körsem yüzüni. Ya Muhammed canım, arzular seni, Allah, Allah. Dost Muhammed canım, pek sever seni. Arafat dağıdır bizim dağımız, Anda qabul olur dualarımız. Medinede yatar Peyğamberimiz, Ya Muhammed canım, pek sever seni, Allah, Allah. Dost Muhammed canım, arzular seni. Yunus eyler seni, öyler dillerde, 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 em göñüllerde. Gece mehşerde, gece düşümde, Ya Muhammed canım, arzular seni, Allah, Allah. Dost Muhammed canım, pek sever seni. Çoq sağ oluñız, Resul ağa, büyükten-büyük teşekkürler, birinciden şiir içün ve bu ilâhi içün çoq sağ oluñız. Kerçekten de pek yürekke tiygen şeyler, büyükten-büyük teşekkürler. Allah razı olsun. Ve Resul ağa, mına, elbette, er bir insannıñ bir, nasıl arzusı bar, isteki bar. Siz ayttıñız, anavı festivallerde er bir aşıqlarnıñ bir arzusı bar. Ya mına şahsiy siziñ nasıl arzuñız bar, nasıl istegiñiz bar? Menim eñ birinci istegim, elbet, balalarımız Alla qısmet etse, ana Vatanımızda bahtlı olsunlar, evli-barqlı olsunlar, qara künlerni körmesinler. Ata, ana Vatanımızğa sabı olsunlar, milliy cemhuriyetimizniñ sabıları olsunlar. Mına, eñ birinci arzum o. Sağlı-selâmetli qalğanı. Añlaşıldı. Qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile siz yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Buyurıñız, biz siziñ bağlarıñıznı bekleymiz. Ve, Resul ağa, mına, işte, Qırım, Qırım ansamblini alğanda, mına, biz, işte, köremiz, Qırım ansambli çalışa, inkişaf ete, ıntıla, eñ olmağanda, bizim unutılğan öyle halq yırlarımıznı tiklemek. Mına siziñ fikiriñizce, böyle umumiy alğanda şimdi medeniyetimizniñ vaziyeti nasıl? Biz şimdi inkişaf etemiz ya da buña baqmadan biz coyamızmı ziyade? Coyğanımız çoq, tapqanımız, bilmeyim, o, pek çoq coyamız. Pek çoq coyamız. Tırışamız qorçalamağa, amma yaşlar da bizge yardım etse, bütün şey siyasetnen bağlı. Mına şimdi oquv yurtlarını açmaq kerek. Meselâ, mına Cemil aytqanı kibi, pek doğru ayta, milliy sanat oquv yurtları olmaq kerek. Milliy sanat oquv yurtlarımız olsa, demek, çalğı aletlerimiz, muzıkamız, yırlarımız, olsun mına böyle Arzı Ğamber kibi nemelerimiz, horeografiyamız olsun, ressamlarımız olsun, quyumcılar olsun, mına böyle komplekt olmalı, em de böyle körümli, yahşı ustalarımıznı bu yerge celp etip, İşletmek kerekmiz, olar balalarğa, yaşlarımızğa, yaş neslimizge ögretmek kerekler. Çünki şimdi, mına, meselâ, alayıq, ne güzel Bağçasarayda, mına, bizim Aydar ağamız bar, quyumcı. O kibi quyumcı dünyada yoq aslı, Edipniñ babası. Öyle quyumcı yoq. Mına, çoq balalarğa ögrete. Ya Aqmescitke de kelip. Bir qaç yıl balalarğa ögretken olsa, sanatçılarımız var. Mına, meselâ, Cemilni alayıq. Pek, pek ilimli insan. O da çoq şeyler ögrete bilir edi balalarğa. Öyle insanlarımız pek çoq. Pek çoq. Olarnıñ episini toplamaq kerek. Çünki olar bizim sanatımıznıñ aynı zamanda özegi deseñ olacaq, parmaqtan saymaq mümkün öyle insanlarımıznı. E, Resul ağa, biz bu meseleni er yayınımızda köteremiz, er yayınımızda aytamız. Tama-tama göl ola, deyler, kim bile, belki, inşallah, böyle mektep olacaq, elbette, amma ne vaqıt olacaq, bu kene de bizim areketlerimiznen bağlı. Mına biz Qırım ansamblinde, meselâ, balalar studiyasını yaptıq. Balalar studiyası işley, em vokal studiyası, em neme oyuncılar studiyası. Balalar studiyasında yavaş-yavaş mına balalıqtan ösip keldi, aynı zamanda Arsençikimiz, Arsen Bekirov. Ve daa çoq balalar, balalar bar. Amma bu professional nesinden tarafından işlengen olsa, daa güzel olacaq edi. Cemil ağa, siz bir şey qoşmağa istediñiz? Men ne qoşma istedim? Ebet, el teleyayında aytamız, köteremiz bu meseleni. Lâkin, menimce, ğaliba, bir teleyayınğa mahsus bir qaç tane siyasetçilerni davet etmek ister edim. Siz olarnen başta yırlama ögretecesiñiz. Öylemi? Ebet. Ögretir. Repetitsiyalar yapıp. Çünki bizde halq yırları olmaq kerek. Menimce, olar da halq yırlarını seveler. Ebet, şübesiz. Qıymetli dostlar, ATR telekanalınıñ canlı yayınında Yırla sazım programması. Biz devam etemiz yayınımıznı ve hatırlatmaq isteyim, 547 208 telefon vastası ile sizler de yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ve men bilgenime köre, bizde bar telefon bağımız, seyircimiz bekley. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Buyurıñız, biz, biz sizni diñleymiz diqqat ile. Yazıq ki, seyircimiz bekledi, bekledi ve soñuna çıqıp olamadı. Amma daa bir kere telefon açıñız, 547 208 bu telefon vastası ile siz qoşula bilesiñiz. İşte, Resul ağa, biz bugün yayınımıznıñ başından ayttıq, bugün yalı boylu Sudaq yırları olacaq. Böyle umumen alğanda, Cemil ağa, belki de bu sizge de bu sual, işte bu yalı boylu Sudaq yırları arasında ve diger qırımtatar yırları arasında bir Bilmeyim, işte bir ayrılıq varmı ya da bir hususiyet? Er bir köyniñ, er bir qasabanıñ, er bir horantanıñ özüniñ horantağa bağlı adetleri ola, şivesi ola, şaqaları ola. Mına yırlarımıznı alğanda, er bir köyniñ özüniñ şivesinen beraber özüniñ yırları bar. Er bir şeerniñ özüniñ haytarması olğanı kibi, er malleniñ özüniñ türküsi bar. Meselâ, Aqyar aqqında olsa, endi Aqyar türküsini sen ukrain tilinde yırlap olamazsıñ. Çünki o Aqyar tilinde, Aqyar qırımtatar tilinde aytılmaq kerek. Ya sen Noğay beyitni öylesem Yalıboy şivesinde ayt baqayım. Ola bilirim? Olmaz. Çünki er bir şiveniñ özüniñ lezeti bar. Er gülniñ özüniñ qoqusı, er gülniñ özüniñ dülberligi. Ya Cemil ağa, mına böyle muzıka tarafından alsaq, böyle professional tarafından Bir ferqleri barmı, hususiyetleri? Öyle de büyük farqları yoq, menimce. Ebet, Resul ağa şimdi ayttı, til ceetten bar, ebet. Çünki o añlayışlı, ebet, olacaq. Şiveler bar. Ondan da ğayrı, işte, kelecek yayınımızda, inşallah, kelecek afta mahsus teleyayınımız Noğay, yani Çöl yırlarına bağışlanacaq. Çöl yırlarına bağışlanacaq ve o vaqıt belki körermiz bu ferqni, e? Evet, evet. Lâkin var, ebet, ezgi tarafından, maqam tarafından biraz var, ebet. Bizde daa bir telefon bağımız da bar, diñleymiz sizni. Selâmün aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Aqşam seferiñiz mübarek olsun. Alla razı olsun, sağ oluñız. Şeeri Narine qasabasından Cever bitay Talipova siznen laf ete. Pek güzel, pek memnünimiz, buyurıñız. Bir-eki dane yırlanmağan dayın kele maña türküler aytmağa isteyim sizge. Siz özüñiz türkü aytmağa isteysiz? A? Siz özüñiz türkü aytmağa isteysiz? Çoqça af etiñ menden. Buyurıñız, aytıñız. Aha, şimdi. Yaşça bilmeyim. Ğaliba qartana özü türkü aytmaz. Tek qısqadan mümkün olsa bir beyit. Şimdi, şimdi, şimdi. Bir beyitçikni, yahşımı? Mına, men sizge bir-eki türkü aytmağa, özü adlarını aytacam. Adlarını aytacaq. Yaqalmadım, yaqalmadım yazımnı. Ğarip Mevlâm, böyle yazdıñ. E, ebet. Bu türkü yırlanmağan dayın kele maña. Aha. Anam desem, anam yoq, babam desem, babam yoq. Bu da. Bolnitsağa hasta küçtim, tüştim. Kiydim çarıqlarımnı. Atladım baştan daşa. Bağdatım. Ağlay-ağlay aldım sazım elime. Dertli-dertli bastım. Tayaqım seyri çeti kümüşten. Bugün ava pek güzel, yoqsa bahar keldimi? Mına bu türküler yırlanmayındayın kele maña. Pek diñleyim men türkülerniñ peredaçaların episini diñleyim. Bular yırlanmay. Sağ Men oluñız. yır ve şiirlarnı pek sevgen adamım. Sağ oluñız, sağ oluñız. Özüm de bir-eki şiirçikler qaralayım kimerde bir. Pek güzel, qartana, pek güzel. Alla razı olsun. Çoq sağ oluñız. Siz aytqan yırlar kerçekten de pek meraqlı ve Cemil, Cemil ağa, biz. Lâkin men de aytmaq ister edim, misal içün, Aqşam oldı, yaqamadım gazımı. Dilâver ustamız bu yırnı Yırlağan edi, Yırlağan Dilâver edi, Osmanov. Ebet, ebet. Diqqatnen baqsañız, bizim. teleyayınlarnı köresiñiz, çoqusını biz tırışamız icra etmeye. Ve ondan da ğayrı, bu teleyayınnıñ bir formatı bar, bir mahsus ayırılğan bir vaqıt bar. Misal içün, bir saat, bir saat on beş daqqa. Ve ondan da ğayrı, er ses sanaatçı, icatkâr, er yırcı, er çalğıcı mahsus programma azırlay. Ebet, halqımızda pek çoq yırlar bar, lâkin format, İşte, vaqıt, vaqıt az. Yavaş-yavaş biz, belki de, bu qartanamız aytqan yırlarda da bizim yayınımızda mutlaqa yañğırar. Ve, Resul ağa, men bellesem, bu qartana aytqan yırlar episi belli, nu, nasıl aytayım, unutılmağan, olar bar, kitaplarda bar, cıyıntıqlarda bar. Amma yaşlar olarnı icra etmeyler, toylarda sımarlamaylar. Onıñ içün unutılıp kite yavaş-yavaş. Amma bu yırlar mutlaqa, men bellesem, bizim kelecek yayınlarımızda yañğırar. Keliñiz, şimdi bu kene de Sudaq yırlarına keçeyik. Nevbetteki yırımız Şu dereniñ gümbürdisi. Mına bu yır iç bir vaqıt bir yerde yañğıramadı, doğrumı? Şu Sudağıñ yolları çaqıllıdır daşlı, Çaqıllıdır daşlı, közlerim yaşlı, Viran oldı Sudaq bize, of. Diñleymiz demek. Aşıma geldi. Ah amanım aman yar aman Dün gördüğüm düşüm başıma geldi Dün gördüğüm düşüm başıma geldi. Dilenciler böyle mi kezer, Oryanda puryan, Ah amanım aman yar aman. Bir gözünden yaş aqayor, Bir gözünden qan. Bir gözünden yaş aqayor, Bir gözünden qan. Yağmur yavsa seller alır, Şu dereniñ daşların. Ah amanım aman yar aman. Kim sürter eken öksüzlerin gözüniñ yaşların? Kim sürter eken öksüzleriniñ acı közyaşların? Sağ oluñız, Resul ağa. Bu böyle acınıqlı yır, e, men añlağanıma köre. Bir qasevetler. No, bizim halqımız evel-ezelden ağırlıq çekip kelgen. Ana şu şöyle türküler qaldı. Aslı böyle şeñ türkülerimiz pek az. Neçündir? Şunıñ içündir. Ve, Resul ağa, siz aytıp keçtiñiz, toylarda az sımarlaylar ayttıñız. Kerçekten de, şimdiki toylarnı alsaq, bu ayrı bir meseledir. Amma siziñ fikiriñizce. Bizim toylarımıznı deñiştirmege mümkünmi? Aslında kerekmi deñiştirmege? Elbet, mına, şimdi Qırım ansamblimizde biz Toyğa davet davet etemiz dep programmanı tizdik. Onı numayış etemiz, kösteremiz. Sekizinde, bu aynıñ sekizinde Krasnoarmeyskte, Qurmanda olacamız. Mına, men bellesem, bu eñ başlanğıç. Bu işimiz devam etecek. Men bellesem, yañğız Qırım ansambli degil de, bütün sanatçılarımız ile bütün halqımız, er bir qorantada bu şiy aşılanmaq kerek, ana-babadan evlâtqa, evlâttan torunğa, torundan daa torunğa. Sağ oluñız, bizde telefon bağımız bar, diñleymiz sizni, buyurıñız. Selâm aleyküm studiya musafirleri. Aleyküm selâm. Men mına Resul qardaşıma eki sual bermek isteyim. De, buyurıñ. Birincisi, Bir vaqıtler qartlarımız pek çoq yırlata ediler, Aç qabrini, nazlı da Leylâm. Mına bu türküniñ tarihini bilesizmi? Bir. Ekincisi, siz dem ayttıñız, dörtlikler, bir-biriñizge şer aytışasızlar. O, manege kiremi, yoqmı? Neçün deseñiz, bir neme bar, Mane maneni aytışar, mane bilmegen qaçar degen bir dörtlik bar. Episini aytıp oturmayım. Ana, manege kiremi şu aytqanıñız, yoqsam başqa da bir neme? Kire, kire. Olar atışma deyler, bizde mane, yalı boyunda mane deyirik, çöl tarafında çıñlaşmaq derik. Olar episi aynı. Demek, ayrı sözler, amma manası bir, doğrumı? Ve birinci, mına, bir yır aqqında aç qabrini, bir şey, bir şey. Bu, Men cevap bersem olurmı? E, buyurıñ, Cemil ağa. Bu yır türkü Asan Refatovnıñ muzıkası, Nazlı Leylâm ve sözleri İbadulla Grabovnıñ. Onı sıq-sıq icra eteler ve bir qaç tane pop variantı da bar, belki eşitkendirsiz. Demek, bu halq yırı degil. Halq yırı degil, bunıñ müellifi bar, Asan Refatov, öyle bir bestekâr bar edi, Mamut Refatovnıñ, Bağçasaraylı Mafut Refatovnıñ oğlu. Mına onda da var o bu türkü. Mezar arasında, mezar arasında qanlı da qasaplar. İnsan erbabına anem, insan erbabına anem, qamayı saplar. Qama pıçaq yarasına, qama pıçaq yarasına dayanalmadım. Bu mezar arasında degen eski halq türkülerinden. O da mına bu mevzudan. Pek güzel, Resul ağa, men kene de mına bu toylar mevzusına keçmege isteyim. Mına siziñ fikiriñizce, ne içün öyle oldı şimdi bizim toylarımızda, esasen Bizim qırımtatar halq avaları degil de, yırları, çeşit türlü milletlerniñ yırları, avaları yañğıray. Sebep nede? Kimde? Men bellesem, sebep özümizde. Özümizde. Balalar çoqusı bilmeyler ne sımarlamağa. Olar böyle kerek derecede malümat alalmaylar. Çünki olar televastasını açsalar, Özüñiz köresiñiz, kompyuterler, kompyuterni açsa bala, onıñ ögünden çekilmey. Yañğız av programmağa kire, bir neme, bir maraz kibi av kompyuter. Men bellesem, olarnı bir çare tapıp, milliy sanatqa, milliy, milliy duyğularnı, sanat arqalı milliy duyğularnı daa zenginleştirmek kerekmiz. O da bizge bağlı, analarğa, babalarğa, mına. Bizim ata yerimizge, radiomızğa, em de, elbet, siyasetçilerimizge. Añlaşıldı. Sağ oluñız, pek meraqlı fikir. Cemil ağa, bir şey qoşmaq istediñiz? Qoşmasañız, bizde telefon bağımız bar, diñleymiz sizni. Alo. E, buyurıñız. Mına şimdi toylar içün mına siz sual beresiz. E, e. Men desem, mına Resul bey dayın bir adam kontsertlerini alıp bara, köremiz. Simferopolde qaç kere bardıq kontsertlerge. Mınadayın adamlar toylarnı ayaqçılar alıp barsa, ayaqçılar. Toyğa baramız bir köyge ya bir yerge, bir ayaqçı temeli yoq. Men desem prost, men netem, neyim, ögretmeyim. Resul bey dayın bir ayaqçı olsa, böyle adamlar, esli-esli adamlar toylarnı alıp barsa, Eger de mınadayın bir aramızda mınadayın köp kirişeler adamlar, i toynı tek aram başqa tarafqa alıp baralar. Resul beylerni biz köremiz, mına, kontsertlerini, yubileylerini alıp bara bu adam. Bek güzel, bek terbiyalı, bek sözlü bir, bekten bir adam, böyle dayın bir ayaqçılarnen bir olsa, toylar güzel olur. Mınadayın sımarlaş olur. Men desem, ayaqçılardan baylı, men desem. Soñ daa bir sualim bar Resul beyge. Bu Lenabad tarafta oldıñız ğaliba, ya? Lenabaddan ğaliba bir 89-ncı yılları qayerde yaşaydıñız siz Özbekistanda? Ferganada. Fergana şeerinde. Bir kere, bir kere qısmet olğandır ğaliba, ekimiz ketken edik. Taksi. E, olğan edi öyle şey. Menim taksiyimde siz torpebamda, torpedada, qoldan çalıp, Ferganaça çaldıñız. E, Var mı öyle? Oldı mı? Oldı öyle şey. Men öyle, men sizni alıp barğan edim. Menim adım İzzet. Tamam, İzzet bey. Aha. Men sizni kontsertlerde köre edim, Nazal barasız. Türküleriñizni özüm eşittim. Bek güzel. Maşşallah sizge. Sesiñiz daa algece mına 89-ncı yıldan berli daa qulağımda. Seryozno. Sağ oluñız. Aqlıñızda? Ebet. Allah qolay ketirsin. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız, İzzet bey. Büyükten büyük teşekkürler sizge. İşte, İzzet bey öyle teklif bildire. Demek, ayaqçılarnen bağlı. Elbette, bazı bir qısımı bağlıdır ayaqçılarnen. Amma men bellesem, bütünley bu meseleni ayaqçılarnen bağlama mümkün degil. Çünki, işte, ayaqçı belki öz fikirini ifadele etmege ister, amma anda toy saipleri bar, o cemaat var ve men bellesem, bir insan bu toplanğan cemaatnen, işte, bir neticege kelmeye bazı vaqıtları qıyın ola. Çünki bir insan o qadar cemaatnı bir tertip yolğa ketirmeye bu biraz ağırca. Er bir toyğa kelgen er bir insan özü añlamağa kerek, böyle, işte, nasıl men nasıl ava sımarlaycam, nasıl avalar yañğıraycaq. Elbette, ayaqçınen bir şeyler bağlıdır, amma. Aslı oyunlarını çoq sozalar. Olur-olmaz avalarnı sımarlaylar. Taşkent olsun, felân olsun, pıstan olsun, kosâk çilima deyler, limonçiki deyler, da ilâhre. Aytsañ, tap ayıp ola. İşte, men bellesem, bu, biz bunıñ tübünden de çıqarmız. İnşallah. Halqımız çoq şeyni başından keçirdi ve, e, yavaş-yavaş siz ayttıñız, mına Qırım ansambl yañı programmanı azırladı. Bizler öz yayınlarımızda biraz yavaş-yavaş aytamız. Ve kerçekten aytsam, mına, hususan Aqmescit şeerinde toylar yavaş-yavaştan deñişmeye başlay. Doğrumı, Resul ağa, siz Allah qısmet etse, E. cemaat yardımı ile deñişir. E. Ve, Resul ağa, bizde daa bir yır var, Filcan yırı, amma ondan evel, men bilem, siz şiir oquycasız. İşte, ne aqqında bu şiir? Men bellesem, men a bu yükseklerge çıqtım, Ağarmışqa çıqtım. Eski Qırımda Ağarmış dağı bar. Ondan çıqtım da, özenleri kördim, gölleri kördim. Ah, dedim, bu yüksekten baqam, bu özenler, bu göller menim qartanalarımıñ, analarımıñ, keçmiş dedelerimizniñ, qartbabalarımıznıñ közyaşları olıp, mına köz ögümde turalar diye, böyle şiir doğdı mende. Cemil, yardım et maña. Cemil ağa, seyircimiz telefon açtı, qabul eteyik. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam seferiñiz hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız. Meni adım Kamil Ametov. Buyurıñız, Kamil ağa. Bek yahşı, meraqlı peredaça bugün bu saatta öte. Biz bek yahşı tanıymız, bilemiz Resul bey muzıkantını. O, bek çoq iştirak ete cemaatların arasında. Toylarnı alıp bara, muzıka çala, evelde de, bugün de, şimdi de. Bile sanatçı adamlar bek yahşı, bek güzel, bizim milliy halqımıznıñ ruhunı kötere. İ bugün de bek yahşı mına meraqlı peredaça kite. Meni istegim bu ki, bile peredaçalar çoqça olsun, bizim sanatımız daa yuqarı-yuqarı köterilsin. İ bek balaban teşekkür bildirem bütün sanatçılarğa, bu studiyada qatnaşqan adamlarğa. Meni adım Kamil Ametov. Sağ oluñ. Siz de çoq sağ oluñız, Kamil ağa. Sizge de büyükten-büyük teşekkürler. Aslında, ayrıca er bir seyircimizge. Ve keliñiz, işte bu şiirge keçik. Demek. bu şiirde siz bütün, nasıl aytayım, içiñizde saqlı olğan duyğularnı ifade etesiz, e, Resul ağa? Diñleymiz, demek. Sazım teli söylesin, Sazım teli söylesin kendi derdini, İñlegen yüregimniñ qasevetini, Geçmişler ruhlarını, gözyaşlarını, Sazım teli söylesin. Qırım yırlarımnı. Sazım teli söylesin kendi derdini, Hansaray duvarlarını, çeşmelerini, Bağ-bağçası meyva yüklü keñ çöllerini, Dağlardan esken şufalı serin yelini, Qara deñiz dalğasını söylesin sazım, Ağarmış efsanesini söylesin sazım, Camiler minaresini söylesin sazım, Aşıq Ümer, Kerimleri söylesin sazım. Sazım teli söylesin kendi derdini, Üzülgen telleriniñ nazik sesini, Bizge ruh, taqat bergen şeit azizlerimizni Sazım teli söylesin kelecegimizni. İnşallah, kelecegimiz parlaq olur dep ümüttemiz. Aslında men belledim, başqa bir şiir oqucaq Resul bey, lâkin saz, sazda, yani bağlamada mümkün çalma edi. Yoq, pek güzel oldı, Cemil ağa. Havadan daa güzel oldı. E, pek güzel, pek dülber ve şiir de pek yürekke tiygen şiir ve Resul ağa, büyükten büyük teşekkürler sizge böyle eser içün. Ve bizde soñki yırımız bu Filcan yırı. Bu nasıl, yırnıñ manası nasıl, Resul ağa, nenen bağlı? Diñlersiñiz. Bir oğlan qayın bir hatınnı körgen, esli-başlı, qızıñız barmı dep, pek begengen, demek, o qadar güzel qarıda qızı olsa, o da böyle güzel qız. Aytalar da, anasına baqıp qızını al, babasına baqıp qızını ber. Ana, bu mananen öyle bir türküçik. Ya niçün adı Filcan, pek meraq. Filcan. Bütün şey musafirlikke kelgende filcandan ötemiz de, birden qave qoyamız. Ana. Bu da, bu yır da iç bir yerde yañğıramadı, e? Yoq, yañğıramadı. Demek, qıymetli dostlar, diñleymiz ilk sefer. Filcanıñ tibi oymalı, aman, aman. Filcanıñ tibi oymalı, aman, aman. İçine mastika qoymalı, oh, içine bal, şerbet qoymalı. Nasıl etip içip, içip de onı doymalı? Nasıl etip içip, içip de içip doymalı? Odalar yan yana, mumlar şemdana, Kör olaydıñ qaynana, qızıñı ber bana. Odalar yan yana, mumlar şemdana, Ay maşallah qaynana, qızıñı ber bana. Filcanıñ tibi köründi, aman, aman. Filcanıñ tibi köründi, aman, aman. Qızım ağa kendi sarıldı, oh, qızım ağa keldi sarıldı. Aşıq oldım ğarip, boynum uruldı, aman, aman. Aşıq oldım ğarip, boynum uruldı, aman, aman. Odalar yan-yana, mumlar şemdana, Ay maşallah qaynana, qızıñı ver maña. Odalar yan-yana, mumlar şemdana, Ay maşallah qaynana, qızıñı berdiñ maña. Çoq sağ oluñız. Bu yır Maşallah qaynana degen yahşı sözleri bar ve men añlağanıma köre şaqalı bir yır ve qaynana ve kelin yırı bar da bizde ana o. Onı añdıra. E, onı, onı, e, onı añdıra, amma men bellesem bu yırnı er bir kelinler er kün yırlamağa kerekler saba turğanda. Yoq, bunı, bunı kiyev bala yırlay. Kiyev bala. Demek, Kiyevler yırlamağa kelek. O, oğlanlar, e? Ebet. Men de yırlayım endi saba, kündüz, saba, gece. Biz saña notlarını yazarıq, Ridvan bey, ve ögrenirsiñ. Sağ oluñız. Kerçekten de pek meraqlı yır ve böyle, nasıl aytayım, şeñ duyğu bere. Ve Resul ağa, yayınımız yavaş-yavaş soñuna yetip kelmekte ve bizde öyle añane bar, er bir kelgen musafir öz Resimni qaldıra bizde, bizde mına böyle bir albom var ve siz de, men bilem, ketirdiñiz bir resim. Mana sizge daa bir resimçik. Mına, mına bu Resul ağanıñ resimi, demek, o da bizim bu albomımızda o yerini, Resul ağa, bilesiz ne aytmaq isteyim, Fevzi ağa bizde, bizge keçken yayınımızda öyle mına bu albomdan eki qat ziyade resim ketirdi. E, siz aksine kiçkene resim ketirdiñiz. Asılında bu resimlerniñ kölemi bir şey aytadır, e? Ğaliba, Resul ağa pek utançaq. E, men onı aytmağa istedim. Bir psihologik ceetten biz soñ onı ögrenerik daa, e? Ya aysa Fevzi ağa kim? O da utançaq. O da utan. Fevzi ağa çoq utana. E? Mına bütün işimiz şimdi qayda kite? Azbarğa kite. Mına, meselâ, çoq şükürler Allağa, men de qayttım Qırımğa. Dedemniñ azbarını Petkadan aldım qolğa. Artından az yürmedim, çoq paralar töledim. Pis çöplügini temizlep ale da bitirmedim. Aran ayvan hanesini yudım çeşme suvundan, lâkin qutulamadım domuzınıñ sasığından, ne yapmağa bilmedim. Fransız duhıler septim. Canıma yetken soñra köşesine bir teptim. Güdürdedi, qıyıştı, ortalıq tozğa şişti. Aran omradı kitti. Yaban qoqular bitti. Resul ağa, bizde eki daqqa qaldı. Tamam. Ve yayınımıznıñ soñunda mına bizni seyir etken, sizge telefon açqan seyircilerimizge, vatandaşlarımızğa ne aytmağa ister ediñiz? İşte, buyurıñız, biz sizni diñleymiz şimdi. Ne aytayım? Bilmeyim. Ne aytayım? Bütün cemaatımızğa eñ birinci sağlıq, selâmetlik, evlerinde bereket, ailelerge baht, saadet, erkekler haqiqiy erkekler bolsun, amma erkekni aqaynı aqay yapqan bizim qızlarımızdır, qatınlarımız da. Olar da erkeklerimizniñ qorçalasınlar, erkekler de qatınlarını saysınlar, sevsinler. Er daim sevgi qorantalarda kün-künden, kün-künden küçleşsin ve sevgi ile qorantalarımız muabbet, çoq balalı olsa, demek, milletimiz çoqlaşacaq ve Alla qısmet etse, soñuna şimdi saylavlar olsa, Alla qısmet etse kelecekte bizim sayımız ziyade bolsa, demek, biz yeñecemiz. Mıtlaq. Bir taraftan. Çoq sağ oluñız, Resul ağa, böyle samimiy sözler içün. Büyükten-büyük teşekkürler sizge bildirmege isteyim, kelgeniñiz içün, böyle bizlerge acayip yırlar icra etkeniñiz içün. Ve ümüt etem, işte, faaliyetiñiz daa da devam eter ve siz daa çoq-çoq belli olmağan yırlarnı yırlarsız ve olar bizim halqımız içün saqlanıp qalır mıtlaqa. Cemil ağa, maqam ansambline de, men belesem, ayrı teşekkürler aytmağa kerek. Sizge çoq sağ oluñız ve er bir insanğa, bu yerde bulunğan er bir insanğa ve bizim seyircilerimizge çoq sağ oluñız. Qıymetli dostlar, kelecek afta biz mıtlaqa kene de sizlernen körüşerik. Cemil ağa aytqanı kibi, kelecek yayınımız çöl tarafı yırlarına, noğay yırlarına bağışlanacaq ve siz de mıtlaqa iştirak etersiz, olarnı diñlersiz. Şimdi ise men sizlernen sağlıqlaşam ve eñ eyi tilekler ile sizlerni bir aftadan soñ bekleymiz. Sağlıqnen qalıñız.